Ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza yu nũvanĩĩwe kũkomana na mbunge ya Senate kwa ĩvinda ya katatũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka ĩlĩ kũmanya kana nũkũvonoka ĩngĩ kana nũkwĩnũka kumana na mbunge ya Meru kũkũna kula kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ kavindanĩ kavũthũ kavĩtu. Ĩtina wa mbunge ya Senate kũkũna kula kũvalũkya wendekethyo wa Mwangaza kũkomana na nzama yĩ mwanya ya Senate, yu Mwangaza ekomana na mbunge yonthe ya Senate vala kĩkalo kĩ mwanya kĩkwĩkwa mbungenĩ ya Senate matukũ 19 na matukũ 20 kũneenanĩsya maũndũ ala Ngavana Mwangaza ũkũkonanw'a namo. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Conflict of interest. Ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza yu ekwatĩswa kumĩla mbee wa maseneta monthe mbungenĩ ĩĩ no kenda kũneenanĩsya mũtalatala wake wa kwĩkw'a nza nthĩnĩ wa mbunge ya Meru. Ũũ wĩũka ĩtina wa maseneta aa kũleana na kũseũvya kamiti ka amemba 11 no kenda kũneenanĩsya kwĩkw'a nza kwa Mwangaza vala yu yĩĩ ne ĩvinda yake ya katatũ kwĩkw'a nza nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ. The Senate shall investigate the matter in plenary on Monday, the 19th of August, and on Tuesday, the 20th of August, 2024. Kĩkalo kĩ mwanya nĩkĩvanĩwe kwĩthwa matukũ 19 na matukũ 20 mweinĩ ũũ kũneenanĩsya kĩĩ, vala Seneta Sigei ũwetie vata wa kũneenanĩsya mũtalatala ũũ katĩ wa senators monthe, ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũnyanyae wa Narok, Ledama Ole Kina. Apart from the mood of the House, there's a lot of sensationalization on this matter of impeachment, with severe allegations being thrown by both parties. And I think if we reduce this to a committee, others might end up arguing that it's a clandestine move to be able to either save or impeach the governor. You know, the Senate does not exist in a vacuum. We live in a society and we have ears, we listen. We hear what people are saying, we see what is happening. Mr. Speaker, the matter of the impeachment of the governor of Meru has attracted immense interest beyond Meru, beyond the eastern region. It would be better, Mr. Speaker, that everybody gets to see the proceedings on the floor of the Senate. Important for it to be in plenary so that everyone can follow, even the Meru people can follow clearly what will be spoken here. Senator John Kinyua nake nĩwaweta vena vata wa ene nthĩ kũatĩĩa ũneenany'a ũũ yĩmwe kwa ĩmwe myakonĩ ya mbunge ya Senate. Okwatwa mbau nĩ Senator mwolote Catherine Muma. Ni vizuri wakati inafanywa katika, ikijumuisha maseneta wote, kwa sababu ikipelekwa katika kamati, kamati maoni yale watakayoona, Bwana Spika, hailetwi hapa katika bunge, wale watu watakaokuwa tumechagua, Bwana Spika, na sina shida yoyote na wale maseneta waliochaguliwa. Ni watu ambao najua wana ujuzi na uzoefu, wanaweza wakayaangazia yale mambo, lakini ikifanywa katika seneti, maneno yote yawekwe pariwanja, watu waweze kuona. I think for interest of justice and for fairness and for the country to follow the proceedings clearly and in open manner, so that when a final decision is made, Mr. Speaker, even the person, whether for or against, everyone finds that the Senate have done justice. Mr. Speaker, the Senate stands for devolution. We want the county of Meru to succeed. This Meru matter is very serious. It's not a matter of people saying plenary or committee way. It's a matter that is affecting seriously Meru people. And we must look at it critically, Mr. Speaker. I believe if we go plenary way, Meru County will be able to see what is happening at the impeachment of their governor. But if it goes committee way, sometimes they might not even watch to see what transpires at the committee level. Na wĩ o vo, Senator Edwin Sifuna nũwetie kavindanĩ kaa maseneta me ũthyũmũonĩ wenda recess, ve na vata wa kĩĩ kya Mwangaza kũneenanĩsw'a nĩ kamiti ya ũkwatwa mbau nĩ Senator wa Vihiga Godfrey Ositsi. The Senate is on recess, and I know that people had committed to do other things. It is not fair to drag the entire Senate to sit here just to listen to these allegations. Secondly, Honorable Speaker, many of the people who are shouting plenary here, we have been with them through these processes before. You will be sitting there, and there will be three people in this chamber. Many of them do not even sit through those proceedings, as much as they want to make noise this particular moment and say they want plenary. My view would be, Mr. Speaker, that there may be instances where we need to look at the provisions of Article 192 of the Constitution, whether to suspend this county and we send everyone home or not. And that can be dealt effectively in a committee, in a report, which can now be sent to the president for action. It is not true that this House, the whole House, will not participate in the removal or saving of the governor, Mr. Speaker, because finally, when the committee is done with the report, it will be brought here for debate and the final vote by these members, Mr. Speaker. Ngavana ũũ etũlwa mũtĩ kũtũmĩa ovisi naĩ, kũlea kũatĩĩa mĩao ya katiba katĩ wa syĩndũ ingĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.